See on uus Salvesti tublit tomatine ketšup. Vaatame, mida arvavad sellest lapsed, kes pole seda veel maitsenud. Ketšup tõtsi. Ketšup on mõnus. Ma olen Eesti parim ketšupi sööja. See on Eestis tehtud või? Ta annab maitset juurde. Ketšupi maitse on mugu tomati maitse. Tõesti tomatine ikka. Ma olen sõnud jäätist ketšupiga. Suuke maitsendal topelt tuhandel lõpmatuseni seda. Ruta nüüd poodi, sest kõige tomatisem kodumaine ketšup juba ootab sind.